Shalom, selamat hari Minggu man banta kerina, perpulungen ni Tuhan, i ja pe kam ringan. I bas paksa enda, tentuna sada keriahen ras kemalemen ate i adep-adepen Tuhan banci situriken arah kegeluhenta, banci kita makeken waktuta lako banci ersembah mulihi man Tuhan. E maka sope denga iembarken kami Kata Dibata si jadi renungenta i bas minggu enda, mari sipesikap ukurta ras kita ertoto. Bujur Bapa, i bas kekelengenNdu si mbelin si banci denga inanami kami, si erbahanca dat kami gegeh ras keriahen nggeluh i adep-adepenNdu. Kentisik nari ate kami lako banci erbelas kerna kebenaran KataNdu, Tuhan. Kam si nemani kami, baik si nonton, si megiken kata enda, bage pe si mpesehsa, gelah banci kami kerina idemi kuasaNdu. Terpuji gelarNdu si badia, i bas Kristus kami reh man baNdu. Amin. Kata Dibata i bas wari Minggu enda, kekelengen ni Tuhan, i ja pe kam ringan, ibuat kami erpalasken 2 Petrus pasal 1 ayat 1 seh ku bas ayat 9. Si pepayo Kata Dibata enda si begiken iogeken kami man banta kerina bagenda nina. Surat enda i bas aku nari, Simon Petrus, suruh-suruhen dingen Rasul Yesus Kristus. Surat enda man senina-senina si bali ras kami enggo ndat kengasupen nggeluh tek man Yesus Kristus, e me Dibata si ngkelini kita. Ia me si enggo mereken kengasupen si meherga e man banta, sebab ateNa erbahan kai si benar. Dibatalah si mereken dem lias ate ras kemalemen ate man bandu, erkiteken enggo itandaindu Dibata ras Yesus Tuhanta. Dibata enggo ndilo kita gelah kita dat bagin i bas kemulian ras kiniulinNa. Alu kuasaNa ras arah penandainta kerna Ia, enggo iberekenNa man banta kai keperlunta guna nggeluh nembah man baNa. Arah padan si mbelin dingen meherga si iberekenNa man banta e, ngasup kam mulahi bandu i bas kerincuhen daging nari, si ncedaken si lit i doni enda, jenari dat bagin kam i bas kinidibatanNa. Erkiteken si e usahakenlah maka irakutndu ku kinitekenndu kai si mehuli. Tapi aminna gia enggo ibahanndu kai si mehuli, rikutken kalah perbahanen si mehuli e, e me pemeteh kerna Dibata. Adi enggo lit pemetehndu kerna Dibata, harus maka irakutndu ku pemeteh e penguasaan diri, janah adi enggo ngasup kam engkuasai dirindu, rakutlah ka ku je ate megenggeng. Adi enggo lit i bas kam ate megenggeng, harus irakutndu ku ate megenggeng e ate tutus erdibata. Tapi aminna gia enggo lit i bas kam ate tutus ngikutken sura-sura Dibata, rikutkenlah ku je ate keleng man teman sapih-sapih Kristen, janah adi enggo lit i bas kam ate keleng nandangi teman-teman sapih-sapih Kristen, harus maka irakutndu ku je ate keleng nandangi kerina manusia. Enda me kerina biak-biak si iperlukenndu, janah adi lit biak-biak enda turah alu mehumur i bas kam, si e erbahanca maka pemetehndu kerna Tuhanta Yesus Kristus nggeluh janah erbuah. Tapi kalak si la lit i bas ia biak-biak si bage pentang kap mata perukurenna, la ia ngasup ngidahsa, janah enggo ilupakenna maka dosa-dosana si enggo lepas enggo ibersihken. Cibarendam Kata Dibata si jadi renungenta i bas minggu enda. Sekali nari kataken kami, Syalom man banta kerina. Mejuah-juah i bas gelar Tuhan. I bas paksa enda kekelengen ni Tuhan, sada keriahen ukur ras kemalemen ate tetap si inget bahwa Tuhan masih memberikan kesempatan man banta lako banci ersembah, ertoto, muji Tuhan, megiken Kata Dibata ras seisi jabuta i bas rumahta sekalak-sekalak, lako banci sipakeken waktu ertutus ate nehken kinitekenta man Tuhan. Mesikel kita senina ras turang katawari paksa pe, ipelimbarui Tuhan gegeh kengasupenta, termasuk pengangkanta, pemetehta, uga enda kita ngenanami, ngidah, bahkan ngejapken uga Dibata e engkelengi kita segedang-gedang wari. I bas paksa enda, sada hal si ikataken Petrus i bas suratna man perpulungen si pernah ilayanina. Emkapen, uga enda biak-biak, uga situhuna sada kengasupen si tetap lit i bas kegeluhen kalak si benar, i bas ia erkiniteken man Yesus Kristus. Erkiteken kai? Erkiteken kebenaran yang mutlak si ituriken, si icidahken Dibata arah AnakNa si tonggal, e me Yesus Kristus, si mereken kekelengen, si mereken lias ate bage pe kemalemen ate man kerina manusia. Emkapen iberekenNa AnakNa si tonggal gelah sitandai Dibata arah AnakNa si tonggal e. Em sada salam pengantar i bas Petrus nulisken suratna man perpulungen si enggo pernah ilayanina, si enggo pernah enda iberekenna kata-kata motivasi ras pergegeh kerna ia memperkenalkan Tuhan man perpulungen e. E maka i bas paksa si genduari enda pe, tentuna enda la sigejap Minggu Pasion si peenemken. Berarti kita mengingat kembali akan kebaikan Tuhan di dalam kehidupan kita. Uga Yesus enda i bas ia mentasi pasion-pasion kegeluhenNa, lako banci ncidahken kesetianNa sebagai Anak Dibata i bas ndalani kerina kiniseran-kiniseran, tapi lit enda sada tujuan nggeluh i bas adep-adepen Dibata, emkapen kesetian ras kinigenggengen guna ncidahken kemenangen Dibata arah kerina kegeluhenNa. Tentuna kita pe i bas paksa enda, Dibata ngarapken kita gundari uga kita kerina perpulungen ni Tuhan, harus ka sicidahken kengasupenta nggeluh. Uga kita nandai Dibata e alu payo i bas kegeluhenta, uga ka kita berkomitmen enda lako ncidahken kiniteken e alu payo i adep-adepen Tuhan, amin pe situasi e la mendukung secara kemanusianta erkiniteken man Tuhan. Tapi enda me pasion si harus sibentasi. Tandana kita mengikut Kristus Anak Dibata, pasion kegeluhenta kerina harus kepeken sibentasi tahap demi tahap. Tapi ingat, kalak si tutus ras megenggeng, dia akan mendapat kemenangan di dalam Tuhan. Amin. E maka sipeduaken, Petrus kembali mengingatkan. I bas kesetian penandaita kerna Dibata e senina ras turang. Tentuna sada hal si perlu siinget i jenda ras pe ituriken Petrus i bas suratna enda, emkapen uga Dibata e ndilo kita gelahna kita kerina anak-anakNa idilo ibaba alu tujun emkapen kita mendapatkan kemulian ras kiniulin Dibata i bas kegeluhenta. Sue ras temanta i bas minggu enda, i bas minggu tanggal 29 Maret tahun 2020 enda. Kekelengen ni Tuhan. Kai harus silakoken guna ngayuken, guna mau kita merespon daripada panggilan Tuhan di dalam kehidupan kita? Apa yang harus kita perbaiki di dalam diri kita? Dan uga kita enda mensosialisasikenca i bas kegeluhenta si tep-tep wari, baik ku bas jabuta, kade-kadenta, teman-temanta kerina, lako banci mengaplikatifken kai kata Dibata si harus enda sidalanken i bas kegeluhenta. Sebab erkiniteken man Tuhan ningen e la terjeng bas babah enda ngenca ngadina. Tapi kiniteken si kataken kita arah babahta harus siueken bas pusuhta, harus sidalanken i bas perlagu langkahta si tep-tep wari. Itulah iman yang bertumbuh. E maka i bas paksa enda, sada hal si ikataken Petrus enda man banta, maka banci enda kita bertumbuh, ntah pe lako banci kita enda ncidahken kinitekenta bagi kita nandai Yesus Kristus bagi awal i bas suratna enda ndai ibabaina kita emkapen dari perbuatan baik kita. Adi sitandai kin Yesus Kristus e Anak Dibata si enggo iberekenNa man banta, tentuna enda teridah si pertama lebe emkapen i bas perbahanen si mehuli, perbuatan baik. Perbuatan baik enda la hanya enda idah kalak terjeng cakapta ngenca kita kalak mehuli. Tapi orang mengenal Tuhan, kalak nandai Dibata, kalak ngaloken nangkep Yesus i bas kegeluhenna, i bas idahna arah perbahanen si mehuli si idalinken kita. Tidak hanya berhenti dalam omongan. Adi mehuli kin memang kita, janah sieteh si mehuli, Tuhan mau menuntut kita. Cidahken i bas perbahanenndu. Perbahanen si mehuli e tentuna enda. Uga enda kepedulianta, uga kita merasa peka, uga kita enda ngelakoken kerina si iarapken Tuhan ku bas kegeluhenta enda. Termasuk enda i bas kita mengatasi, menguasai dirinta, ras pe hubungenta ras kalak si deban. Perbahanen si mehuli e, jiwa simpati, jiwa empati, enda tetap jadi sada hal si perlu ipraktekken. E maka si peduaken nina, rusur kita ngerana soal pemeteh. Usur kita ngataken adi kalak si erkiniteken la banci ibabai arah logika ras pe pemeteh. Sebab e bertentangan, ninta rusur megati, mungkin itu pernah kita dengar. Tapi pengetahuan rikutken kai si ikataken arah surat Petrus enda, emkapen pengetahuan itu dan iman itu adalah satu keindahan yang dianugerahkan Tuhan bagi kita. E maka uga maka lit pemetehta si lit enda i bas daging kulanta enda, pemeteh enda si banci sipakeken lako banci mendukung iman yang bertumbuh itu gelah sendalinen perdalinenna. Jadi la kabo banci hanya melulu kita memake logikanta, pemetehta lako banci ngenen, ngejapken kerna rancangen ntah pe peraten Dibata si arus siidah sigejapken i bas kegeluhenta. Tapi iman ras pe pemeteh e bebarengan. Sebabna mula akan Tuhan e me permulaan ilmu pengetahuan. La banci lang, enda me sada hal anugerah Tuhan si tetap lit bas kita kiniteken ras pemeteh. Jadi alu litna kita makeken pemetehta untuk hal-hal si mehuli, untuk lako banci petandaken arah pemetehta enda kita banci mpermuliaken gelar Tuhan. Enda me sada hal si erbanca ermulia gelar Dibata. E maka si peteluken, penguasaan diri, enda me hal-hal yang mungkin kita lihat dari surat Petrus enda, penguasaan diri. I bas kita ngenen situasi i bas jaman genduari enda senina ras turang, hal penguasaan diri banci saja kita kebablasan. Kita si tading i Pulau Jawa, enda enggo 2 minggu kita tading i rumah. Di rumah saja. La banci ku ja-ku-ja adi la kin terpaksa. Bage pe kam si tading i japa pe kerina, Sumatera ja pe kerina genduari kita enggo dibatasi ruang gerakta. Ihimbau oleh kehadiran pemerintah gelah kita enda pe kerina di rumah saja. Enda salah sada harus kita menguasai dirita. Banci sibayangken uga akapndu biasa kita beraktivitas, biasa kita erdahin, biasa uang masukta enggo terprediksi kita, tapi genduari uang masuk hanya sekian, tapi uang keluar di luar dugaanta kerina. Uga akapndu kita isuruh menguasai diri. Menguasai dirita i bas emosita, adi akapndu kin bagenda-bagenda saja kita, mesunah kal jelma merawa, mesunah jelma tersinggung ras si debanna. Tapi lako banci kita, adi kita memang enggo sitandai Yesus e i bas kegeluhenta, pertumbuhen kinitekenta man baNa, penguasaan dirita pe enda banci sikendaliken dari hal-hal apapun. Pengenen matata, perukurenta, pemegita ras si debanna kita akan kuasai diri kita. E maka ketutusenta, kita kerina harus memiliki motivasi yang kuat. Motivasi yang kuat di dalam diri kita harus kita tunjukkan. Bagenda pe situasi yang terjadi dalam kehidupan kita, motivasi kita sebagai anak-anak Allah tidak bisa hilang. Kita tetap memiliki motivasi yang kuat di dalam Tuhan. Tuhan akan pelihara kehidupan kita. Tuhan akan jaga. Tuhan akan bebaskan kita dari segala ketakutan kita. Kita tetap memiliki motivasi yang kuat di hadapan Tuhan. E maka si pelimaken ikatakenna harus kepeken lit enda pengendesen secara total man Tuhan. Adi la lit pengendesenta secara total man Tuhan, Mungkin-mungkin saja kehidupan kita pada saat ini lanai terkendalikan oleh situasi. Tapi karena kita mengenal Tuhan seperti yang Petrus katakan kepada jemaat, agar mereka berakar dan tumbuh, ngayuken pendilo Tuhan e, la banci lang penyerahan diri secara total man Tuhan. Em erbahanca dat kita ketenangan geluh. Alu litna kita ngendesken secara total seisi jabuta, kegeluhenta, kade-kadeta, keluargata, perpulungen ni Tuhan, kerina kita manusia, turah i bas kekelengen si mbelin, em si peenemken. Kekelengen enda la banci lang, amin pe kita PJJ kita rumah, beribadah kita di rumah, tapi inilah saatnya Tuhan menegur kita. Uga kita enda i bas jabu-jabuta kerina harus menunjukkan kasih yang kuat. E kal ngenca jadi ulu keriahenta. E kal ngenca erbahanca kita tenang. La pe enda situasi enda nyaman siakap. Tapi ketika kasih itu di dalam keluarga dihadirkan, kerina enda kai pe si itawarken doni enda, megegeh kita nggeluh i bas jabuta. E maka si terakhir, kekelengen nandangi kerina jelma. Adi memang i bas jabuta enggo berakar lit kekelengenta i bas jabu e, tentu akan terpancar kepada orang lain kasih yang kita miliki. Dan kasih itu bukan kasih yang pura-pura, tapi kasih yang sebenarnya. E maka perpulungen ni Tuhan i bas wari si sendah enda, erpalasken temata nina, dat bagin bas kemulian ras kiniulin Dibata, uga maka banci kita dat bagin i bas kemulian ras kiniulin Dibata. Salah sadana emkapen, tunjukkanlah sifat-sifat si kin enda ikataken Petrus bagi si enggo ituriken kami ndai lit pitu poin, seh maka kita ngasup mulahi dirita i bas kerincuhen daging nari, seh maka upahta nina Tuhan, kita akan mendapat bagian i bas kemulian ras kiniulin Dibata. Sebab enda me genduari perayakenta, nggeluh dat bagian atan kita ras Dibata. E maka si terakhir ikatakenna i bas ayat 9, tapi kalak si la lit i bas ia biak-biak si bage, pentang kap mata perukurenna. La ia ngasup ngidahsa, janah enggo ilupakenna bahwa dia sudah diselamatkan oleh darah Kristus. Kita sudah diselamatkan oleh darah Kristus. Tandana kalak enggo iselamatken, harus lit jiwa-jiwa kemenangen bas kita. La kita jadi kalak si bagi kalak kalah, la erpengarapen, mental-mental si lemah, mental-mental yang lembek. Tapi Tuhan katakenna, cidahken bahwa kam enggo menang dan memang dosa-dosa kita sudah dibersihkan oleh kehadiran Yesus. E maka bas wari si sendah enda, marilah bagi Mazmur 17 ayat 7, cidahken Daud ia ertoto nandangi Dibata. Berarti ada pemahaman yang perlu kita ingat. Ku ja kin kam ndarami penampat adi la kin ku Tuhan ngenca? Bagem si icidahken i bas Mazmur 17 ayat 7. Bage ka pe ikataken i bas kitab Sepanya 2 ayat 1 seh 3, icidahken man banta, ipersingeti mulihi, kita pe diingatkan dalam untuk menerima kemuliaan bage pe kiniulin Tuhan i bas kegeluhenta. Yang Tuhan mau saat ini bagi kita adalah pertobatan. Pertobaten i adep-adepen Tuhan. Adi pertobaten enggo lit bas kita, alu ndalanken si pitu karakter si cidahken kami ndai, berarti kita atan ras dat bagin i bas kai si enggo isikapken Tuhan. Enda me kata Dibata si jadi pergegeh man banta wari Minggu enda. Tuhan Dibata si masu-masu kata enda mereken keriahen man banta kerina, terpuji gelar Tuhan Dibata. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, banci denga kami ngorati kataNdu. Jadikenlah enda jadi ulu gegeh ras keriahen man kami kerina anak-anakNdu. Terpuji gelarNdu si badia i bas kerina kai si idaiken kami. Ras Kam tetap si menguasai kami, jabu kami, lingkungen kami, gereja Tuhan, bahkan bangsa ras negara kami. Tetap endesken kami ku bas pimpinen Tuhan si engkawali kami kerina. Enda pengarapen kami, i bas Kristus kami ertoto man baNdu. Amin.